Tanba saida mak ohin ita-boot sira labele ajuda malu, para ita, i ajuda governu, para ita rezolve problema sira ne'ebé barak ita-boot sira ko'alia, mas la ko'alia hotu, ko'alia de'it rohan. Ha'u lakohi hatudu liman ba ita-boot sira. Tanba ne'e la'ós ha'u-nia ábitu durante tempu naruk ne'ebé ha'u serví Timor. Tanba prinsípiu ne'ebé orienta ha'u mak ida-ne'e. Iha tempu susar nia laran ita mate hamutuk, iha tempu di'ak nia laran ita basa liman hamutuk. Tanba se karik ha'u uza hanesan ita-boot sira, primeiru vítima ne'e mak CNRT, tanba ukun tinan 10. Ha'u la fó sala ba ha'u-nia maun Xanana. Ha'u fó sala ba sira hotu ne'ebé hale'u nia hodi lidera, dirije iha tinan 10 nia laran. Señór Xanana, ha'u-nia wakil 17 anos. Ha'u koñese liu ita-boot sira hotu tuur iha ne'e. Koñese nia di'ak liu ita-boot sira hotu ne'ebé tuur iha ne'e. I entaun, ha'u-nia apelu, ha'u reforsa fila fali ha'u-nia apelu. Katak ne'e tempu para ita hamutuk.